Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн актерӗ Эмилия Назарова. Сывлӑх сунатӑп, Эмилия. Ырӑ Театр кунӗнче хӑнӑхнӑ йӑлапа пирӗн Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак конкурсра эсӗ чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ номинацире ҫӗнтертӗн. Саншӑн кӗтменлӗх пулчӗ-и ку? Ҫав тери пысӑк кӗтменлӗх. Шухӑшламан та ку маншӑн виҫесӗр чыс. Ку маншӑн пӗрремӗш награда. Уйрӑмах шутласассӑн кӑҫал ҫак конкурсра ытти хуласенчен килнӗ ҫынсем те пулнӑ комиссире. Тӗрӗс. Эппин вӗсем чӑнласах сире пӗлмесӗр ҫак ӗҫ тӑрӑх хакланӑ. Кунти экспертсем пулнӑ пулсан та эп шутлап тӗрӗсех суйланӑ пулӗччӗҫ тесе шутлап. Куракансене пӗлтерер, Пихампар чунӗ манра спектакльти Сипет ролӗпе ҫӗнтернӗ эсӗ. Ку ҫын ролӗ те мар, кашкӑр ролӗ. Йывӑр роль пулчӗ. Мӗнле хатӗрлентӗн ҫак роле? Куна мана Валерий Николаевич ӗнтӗ шанса панӑ. Вӑл пӗр сӑмах ҫеҫ калать, эпӗ вара эп ӑна ӑнланса илтӗм. Характеристика, черта характера каларӗ. А мӗн терӗ вӑл? Мӗнле пулмалла терӗ? Хӑюллӑ, хастар, трибуна ҫинчен кӑшкӑракан хӗр. Эс пурнӑҫра ҫавӑн пек-и? Ҫук. Пачах ҫук. Эппин ҫапах та ҫӑмӑл пулман санӑн хӑвӑншӑн урӑх енсене кӑтартмалла пулнӑ. Ага, ытларах мана комедисем выляттаратчӗҫ. Театра килсен институтра та ытларах эп комеди вылянӑ. Халь кунта вот ҫакӑн пек роль шанса пачӗҫ те эп хама ҫак енчен те драма енчен те кӑтартма пултартӑм. Роле шанса парсан актер яланах вӑл шутласа ҫӳрет кунӗн-ҫӗрӗн, кунӗн-ҫӗрӗн ҫынсене сӑнать. Ак ҫакӑн пекрех, ак ҫакӑнтан илмелле, ҫак ҫынран кӑштах илсен тесе. Ача кӗтнӗ пек роле тӑватпӑр. Спектакль тухни пирӗншӗн ача ҫуралнӑ пекех, ҫуратнӑ пекех. Ай, калӑпӑр сана режиссер пӗр тӗрлӗ калать, эсӗ вара роле тепӗр тӗрлӗ куратӑн. Ҫав пекки пулма пултарать-и? Пултарать. Ун пек чухне хӑвӑн шухӑшна калаятӑн-и режиссера? Каламалла тесе шутлап. Мӗншӗн тесен, тен, тӗрӗс те. Эппин, режиссер килӗшет тепӗр чухне. Тепӗр чухне чӑнах та килӗшме те пултарать. Эп ытларах, эп ытларах чухне режиссера шанатӑп. Режиссер маншӑн вӑл ӑста, эпӗ ун аллинчи пластилин. Ҫакӑ ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн сцена ҫине тухма йывӑр-и? Халь сана, тен, ытларах та хакласа пӑхаҫҫӗ? Пӑхаҫҫӗ пуль-ха та. Анчах та эп ун ҫинчен шутламастӑп. Малалла. Пуҫа чиксе малалла ӗҫлемелле. Пӗлтерӗшлӗ мар эппин, ҫӗнтернӗ, ҫӗнтермен. Ҫӗнтерни пӗлтерӗшлӗ паллах хамшӑн. Питӗ пысӑк чыс маншӑн, анчах та пуҫа каҫӑртса каҫӑртмалла мар, сӑмсана каҫӑртмалла мар тесе шутлап. Малалла ҫаплипех ӑнтӑлмалла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рольсем тума. Ҫӗнӗ рольсем терӗмӗр пулсассӑн халӗ мӗнле спектакле хатӗрленетӗн? Халӗ эпир татах Валерий Николаевич Яковлев пирӗн режиссер. Ун панче ӗҫлетпӗр. Тарасов, Арсений Тарасов ҫырнӑ «Туя туй пек тӑвари» комедие хатӗрленетпӗр. Кам эсӗ унта, мӗнле ҫын? Эпӗ ҫамрӑк, ҫамрӑк хӗрача. Ялсем, ял пӗтсе ларнӑ. Ытларах ватӑ карчӑксемпе стариксем ҫеҫ юлнӑ. Эпӗ ӗнтӗ ҫамрӑкки ҫанта юлнӑ пӗри. Вот. Ҫамрӑклӑх вӑл пуласлӑх. Эпир яла чӗртсе тӑратасшӑн. Эсӗ палӑртрӑн, режиссер ытларах комедисем парать сана. Хальхинче те акӑ эп ӑнлан тӑрӑх комеди ку. Хӑв вара мӗнле роль пирки ӗмӗтленетӗн? Вот ҫак Сипет рольне калӑпланӑ хыҫҫӑн ман хама драмӑра курас килет. Эппин режиссерсенчен драмӑра роль парасса кӗтетӗн? Ну, параҫ пуль-ха. Халь ӗҫлеме ҫеҫ пуҫланӑ. Каларӑн ҫак Сипет ролӗ вӑл питӗ хӑюллӑ тесе трибуна ҫинчен кӑшкӑрма пултаракан. Ахӑртнех режиссер ҫапах та санра ҫав енсене курать. Паллах. Валерий Николаевич курать. Вӑл вӑйлӑ психолог, вӑйлӑ педагог, вӑл пирӗн педагог, вӑйлӑ режиссер, гениальный режиссер тесе шутлап. Вот курнӑ та пуль. Тен, ҫавӑнпа пӗр-пӗр режиссертан драмӑра роль ыйтса илмелле? Ҫук. Ун пек юрамас-и? Эп ытларах режиссера хам шанап. Режиссерсемпе ҫех асӑрхаҫҫӗ вӗсем. Эппин, актер пирки актертан та лайӑхрах пӗлеҫ. Ну, вот хӑш-пӗр чух актер хӑйне урӑх енчен те кӑтартма пултарать. Темскер, тен, ун пурнӑҫӗнче темскер пулса иртнӗ. Вот эп декрета кайса килтӗм те ман эп пачах улшӑнтӑм. Макӑрса яма пултарап, йӗрсе яма пултарап халех. Кӑштах ҫемҫелтӗм-ши, пӗлмес. А режиссера мӗнле кӑтартмалла ҫак сан характер тӗрлӗ енлӗ пулнине? Эп пӗлетӗп, актерсем конкурссем ирттереҫҫӗ. Унта та конкурссенче те хӑвна кӑтартма пултарам тӗрӗс. Ку тӗрӗс. Хутшӑнатӑн-и ҫавӑн пек конкурссене? Хутшӑнма тӑрӑшатӑп, вот вӑхӑчӗ сахалрах. Вӑхӑчӗ сахалрах ҫав. Вӑл театр питӗ нумай вӑхӑт йышӑнать-и? Ага, ирхине репетицисем, каҫхине спектакле чупмалла. И вӗсем хушшинче садике кайса килмелле, килте те кил-ҫуртра та тирпейлесе ӗлкӗрмелле. Вот. Палӑртӑп, питӗ нумай вӑхӑт йышӑнать ҫак театр. Ӳкӗнмен-и нихӑҫан та? Мӗнле професси суйласа илнӗ халь? Нихӑҫан та. Тӗрӗс суйласа илнӗ тесе шутлап. Чӑнах та ҫак кил театр маншӑн иккӗмӗш кил. Ҫак театр? Ҫак театр. Пӗрремӗш дипломный спектакль кӑларнӑ хыҫҫӑнах ручки хӑлӑпне тытсанах ку манӑн терӗм. Ҫак шухӑш улшӑнман, ҫак миҫе ҫул иртсессӗн те. Пушшех ҫирӗпленсе пычӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнтерӳсем санӑн татах пулччӑр, унтан ытла театра куракансем ҫӳреччӗр. Тата пуҫ. Пирӗн пата килнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, аса илтеретӗп. Пирӗн студире Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн актерӗ Эмилия Назарова пулчӗ. Чипер юлӑр.